baba pura, tai la buini pura, tai la didi pura ulta palta case, moi marise, enia kurise, enia kurise, ki ki la case bi dalibo to. Ami la te evidence ase, apni khan chuku nai. Apni khan chuku bukhe ase to. Chuku bukhe ini next video te sabi na, recording direct clear pra ase to. Aji la din te Aji Naga TV kiman jun pra sai ase, sob manu ke khushi aru apni khan ke welcome kuri janai di ase. Aji la kotha kuribole thaka tu bishi important kotha ekta aru hunibole napara aru sabole napara laga ekta kotha kuribole short pra kuribo. Etu message dibole thaka tu Mister Isaac Ambulance Vlog koina ekta YouTuber ekta thakishe, Nagaland te thaka manu thakishe. To Naga manu pra bi bishi promote kurishe, bishi morom thakishe, tai ambulance chulai kena aha jaha kura manu thakishe. Hoile bi etu kineka hoishe koile bishi social media te spread kuri kena moi bi ja kali dikhishe, media alag alag, YouTuber alag alag ke dikhi pai kena sob manu la skip na kurina sai kena mon olop bikhai ase aro sorom bi lage. Etu hoa karne moi message tai ke dia ase. Apni Isaac ke koi ase, apni YouTuber ekta thakishe, bishi bhal manu nisna dikhi paishe. Hoile bi etu par tu apni color tu ki ase dikhi pai ase. Sob manu North East sob viral kuri kena sai ase. Moi ekta humble request kuribole thaka tu Mister Isaac ke koi ase. Hoi, dunia mongso ase, mota bi galti hobo pare, maiki bi galti hobo pare. Dunia mongso ase, family opor te issue alag alag problem thake. Hoile apni YouTube channel kholi kena 25, 6000 subscriber opor te apni upload kura tu sob dunia porta kuri dia tu ekdam badnam, nam biya kura etu biya ase. Apni bi biya pabo, sob viral kura tu image biya kura la opor te apni ke ekta message dibole thaka tu family problem tu parishe koile YouTube media te ekdam media te na anile bhal thakishe to. Apni ena problem thakishe koile face to face, khandan to khandan kotha kuri kena fasla kuri loishe koile eneka media te spread na kuribole thaka la ase. Hoile bi apni jati alag alag eneka nam kuri kena, page kuri kena, photo eneka thumbnail dangor dangor eneka manu sabo napara la viral kuri dia tu ekdam biya ase. Oi, apni evidence bishi ase, video record na hoile call record sob evidence thakile bi apni ekta kisim te apni nijor ekla pra image biya kuri dia ase dei. Etu hoa karne morom pra apni khan video tu eman tu circulate na kuribi. Aro apni la problem ki ase, family problem te ki ase, solve kuribi na. Face to face kotha kuri kena eneka YouTube te upload kuri thaki kena apni comment section te sai thaki puri thaki kena etu pra family solve hobole bi nahoi aro case tu fasla khotam hobole bi nahoi. Eman tak ke upload kuribi, eman tak ke kotha kuribi. Apni video bishi upload kuri kena ase, etu hoa karne ekdam sabole napara, hunibole napara karne koi di ase. Etu YouTube platform te bi lobole na lobole bishi ase, modot mangya la rasta bi alag alag thaki ase. Etu moikhan jani kena chulaile bishi bhal moikhan nimite. Hoile bi eneka platform te tu bishi viral na kuribi. Ghor te jai kena sida sidi fasla kuri lobi koina etu moi short message apni ke janai di ase dei. Aro last te thank you so much moi la family members khan, moi la video kiman jun pra saishe, Isor pra blessing dibi aro aji la din tu bhal hobole dibi koina etu janai di ase. Aro etu video tu moi face tu dikhabole napara hoishe kile sabole bi ekdam biya video ase, etu karne moi face dikha nai. Next video te moi smiling bhal pra face to face kotha kuribo koina janai di ase. Bye bye, thank you so much.